Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du. Qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadits, "Ausini," qala, "La taghdab." Faraddada miraran. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jaddina wa jaddatina wa li ustadzina wa li masyayikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Mubdi'u ya Mu'id. Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyur rasulul karim. Takzim ulôn tuan yang sangat mulia kepada Abu Imam Masjid dan kepada seluruh panitia masjid. Dan takzim ulôn tuan yang sangat istimewa kepada gurée ulôn tuan, yaitu Abi, dan takzim ulôn tuan kepada seluruh gurée-gurée lôn banmandum yang bersifeuet deungon gurée. Dan takzim ulôn tuan yang sangat istimewa pula kepada seluruh sidang jamaah safari subuh yang dimuliakan Allah. Mak, abu, ureuëng syik lôn banmandum, sidang jamaah subuh yang dimuliakan Allah. Nyan, sigohlom panyang lebar ulôn tuan peugah haba. Nyan, tujuan keunoe ulôn tuan nyang peurtama memang ka lagée biasa, yaitu safari subuh, tabeuet, dan nyang keudua silaturahmi lôn keunoe bak mak, abu, gurée-gurée lôn banmandum. Nan ulôn tuan Teungku Herman, beurasal dari Panton Labu, lôn beuet di dayah Lueng Angén bak Abu Daud. Ya, meunan. Nyan sebagai silaturahmi, kadang-kadang abu meurumpok bak barôh teuh ka meuturi sama-sama tatugor. Ya. Mak, abu, ureuëng syik lôn banmandum, sidang jamaah subuh yang dimuliakan Allah. Teuingat ulôn tuan dalam, ya, saboh hadis Nabi neupeugah di dalam kitab Majalisus Saniyah karangan Syekh Ahmad Al-Fashani, halaman 43. Na gurée-gurée enteuk kadang jeuet keu iéleumé dalam kitab Majalis, ya, halaman 43. Anna rajulan, sidroe ureuëng agam, sidroe ureuëng agam mak, abu, neujak bak Rasulullah sehingga neumeurumpok ngon Rasulullah, neutanyong bak Rasulullah, qala, "Ausini." "Ya Rasul, neunaseuhat ulôn tuan," kata ureuëng agam tersebut. Bék na salah ulôn tuan meunyoe hana tuwoe, ureuëng agam nyan lhée boh peundapat, Abi Darda, Abu Qatadah, dan Abdurrahman bin Abdullah. Bék na salah ulôn tuan. Nyang neuneuk peugah, sidroe ureuëng agam neujak bak Rasulullah geulakée naseuhat. Nyan, makanya lé Nabi, ya, neunaseuhatlah seorang laki-laki tersebut dengan dua kalimat, "La taghdab." Ya, la bermakna tidak, taghdab marah, ataupun jangan, jangan marah-marah. Bahasa Aceh mak, bék beungéh-beungéh. Nyan Abu naseuhat Rasulullah nyang cukup, ya, cukup padat dan singkat dan bermakna. Berarti nyan jeuet keu iéleumé bagi geutanyoe bersama, dua boh kalimat nyan tatem amalkan, insya Allah akan bahagia udeb dunia dan akhirat. Makanya, suboh nyoe mak hana panyang, abéh saboh hadis nyan, tatôb laju. Biasa Abu poh padum Abu selesai? 15 minit. Poh padum biasa, padum minit peugah haba biasa suboh, Abu? Bék teulat that pih, hana muphom deungon ureuëng jamé. Payah nyang lé. Ha, leubeh kureueng, ha, teungoh jeuem, ha, leubeh kureueng, ha. Nyang keuh nyan naseuhat bak Rasulullah nyang sangat singkat dan bermakna, "Ausini," neunaseuhat lôn, kata Rasulullah, "la taghdab." Pantas dan wajar lé Rasulullah neunaseuhat dua boh kalimat nyan, dikarenakan Rasul hantom pernah beungéh, Abu Mak. Hantom pernah beungéh Rasul. Takalon dalam riwayat Rasulullah, keu musoh jeuet keu ngon, hana beungéh. Musoh jadi teuman, apalagi kon musoh, hantom beungéh Rasulullah. Lam saboh cerita, dua droe peumuda jijak seutôt Muhammad, han jiteupeue, dan han jituri teuh ureuëng jih Muhammad, cuma jideungoe nan sagai Muhammad, nyang bahwa Muhammad nyan akhlak cukup gét dan cukup mulia. Jibeudôh dua droe peumuda jak seutôtlah Rasulullah. Nyan meunyoe seurah geutanyoe iba parang, ineuk koh daku. Ka keuh seutôt-seutôt ijak beungoh dua droe peumuda, watée ijak beungoh seuhingga ka cot uroe ka seupôt, hana meurumpok-meurumpok, kareuna hana jituri, nyang jideungoe nan sagai. Meunyoe seurah geutanyoe jeuem ka poh 6 karab meugreb, seuhingga meurumpoklah ngon sidroe peumuda jitanyong, lumpang tanyong. Na taturi Muhammad? Keupeue keuh? Peureulée. Nyang peureulée that-that ngon Muhammad. Keuneuk drob udeb-udeb meunyoe geuteumeung. Meunyoe meunan meunoe mantong geukheun lé peumuda tersebut, yaitu Rasulullah. Hai turi nyang bahwa nyang jitanyong nyan meunoe Rasulullah. Tapi yoh ilée hai dua droe aneuk muda, dikarenakan jeuem pih ka seupôt, geubalah bak rumoh Rasulullah. Watée neuba bak rumoh Rasulullah, geukheun bak Siti Fatimah, "Neuk, tabeuet ié siat keu jamé." Di Rasulullah geuyue beuet ié keu jamé, padahai nyan musoh Nabi, ineuk poh. Tapi Rasulullah geubi khanduri. Lheueh geuyue beuet ié bak Siti Fatimah, ka keuh geusét nyoe seurah basa geutanyoe, "Fatimah, tagun bubu peue-peue nyang na mudah keu jamé." Nyan akhlak Rasulullah neupeumulia jamé. Geutanyoe mak abu adak lôn, nah. Troh jamé geujak bak geutanyoe, geujak, umpama jih poh 9 beungoh, geuwoe poh 12, geuduek meukeuböh-keuböh geupeugah haba, watée geulakée idin geuneuk woe, takheun lé geutanyoe, "Hai, bék ilée tapajoh bu." Nyan meunan jawaban. Bék ilée tapajoh bu, watée geuneuk woe jamé, barô bék ilée tapajoh bu. Tapeutaba keu mangat. Seungkira roh geukheun, "Oh jeuet tapajoh." Poh 12 tapeutaba bu keu jamé, poh 4 barô masak. Saban han tapajoh, bék lé tapajoh bu pun. Nyan ban geutanyoe peumulia jamé. Troh rumoh. Padahai peumulia jamé merupakan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyan peumulia jamé. Peumulia jamé merupakan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Neupeugah dalam kitab, ya, Siyarus Salikin, jilid 2 halaman 18, karangan Syekh Abdus Samad Al-Palimbani, "Al-ajalatu," kata Hatim Al-Asam, "al-ajalatu minasyaitan illa fi khamsatin, fa innaha min sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Yang pertama, it'amu dhaifi, peumulia jamé. Nyan soe kheun? Hatim Al-Asam. Buet meukarat-karat abu seubahagian daripada syaitan. Hana jikarat-karat jibuet. Keucuali limong boh peukara, nyan sunnah Nabi. Ya, makanya nyan soe nyang peugah? Hatim Al-Asam. Soe Hatim Al-Asam nyan? Seorang ulama Allah yang sangat tawadhu dan merendahkan diri. Bahkan abu sangat menghargai sikap orang lain, geujaga aéb gob bék malée. Nyan Hatim Al-Asam nyang peugah di dalam kitab Siyarus Salikin. Tacerita sejarah gobnyan bacut, dumna tawadhu dan dumna menjagakan kehormatan orang lain. Bak saboh uroe pakon di gobnyan digelar Hatim Al-Asam, makna Hatim Al-Asam, Al-Asam nyan makna jih kle bahasa Aceh, tuli. Berarti ulama kle nyang seurah geutanyoe, han deuh geudeungoe. Nyang nan droe geuh Hatim bin Alwan, bék na salah. Ya, Hatim bin Alwan. Jigelar, dilakab sebagai Al-Asam karena tuli, meunoe keudéh cerita. Bak saboh uroe, teungoh geuseumeubeuet syekh lagée nyoe, trohlah sidroe jamaah jak tanyong peurtanyaan. Ureuëng ramé lagée nyoe, bu ramé lom ureuëng, brat ramé ureuëng, sehingga geujak sidroe ureuëng inong geuduek paih dikeue Hatim Al-Asam. Geuneuk tanyong surah. Watée geuduek ureuëng inong geupupah-pupah, karena ikeue gurée geupupah-pupah, karena geupakée androk seumpit bacut ataupun ija krong. Geuduek geupupah meunoe hampah, geupupah meudeh hampah. Kiban cara mak geuduek bupah bék malée keu gurée. Karena ureuëng agam di sampéng dong, jamaah ureuëng inong likot. Bak geuduek-duek geupeutimang-peutimang, kiban cara kuduek nyoe kuteumanyong bak gurée. Geuteumanyong lah satu pertanyaan, teuga teungoh geuteumanyong bak pupah-pupah duek, iteubiet geuntot, Abu. Geuntot iteubiet model jumbo bilong. Prok iteubiet geuntot. Nyan geuntot geuh, meunyoe inan geutoh, inan ikeue gurée geutoh, usagoe mantong mangat bée, mantong mangat trang su karena geuntot jumbo. Nyoe surah geutanyoe geuntot ureuëng tumbon. Geuntot ureuëng tumbon hana mubée biasa, tapi su luar biasa. Inoe tatoh ideh mantong mangat. Ya, watée geu-eu lé Hatim Al-Asam ureuëng inong nyan ka malée. Muka ka mirah, sehingga ka malée geuh, ya, nyoe ka malée, ka malée watée geu-eu lé Hatim Al-Asam. Ka keuh geukheun lé Hatim Al-Asam, "Hai cupo, pura tatanyong ayo, ulôn tuan hana deuh, beuraya bacut tamusu tateumanyong." Teuingat ureuëng inong bunoe, "Oh, diabi kle padahai. Peue kutrang sigoe teuk deh." Nyan, watée geu-eu keuneuk malée ureuëng inong teuseubut, teunyata neupeukle droe 15 thon Hatim Al-Asam bak watée nyan. Bak geujaga keuhormatan ureuëng laén bék malée ikeue kawan ramé. Daerah kamoe Panton Labu, Abu. Nyan meunyoe hana tateumeung aéb Teungku Imum lam gampông, Teungku Geuchik, aparat dan lain sebagainya, apalagi gurée teukeusalahan, han teunang udeb na. Nyan cit tamita salah Pak Geuchik. Peue salah Pak Geuchik tamita, nyoe keudroe hana geubi péng corona kali nyoe. Nyoe keuneuk mita keusalahan. Keuneuk upat nyan keuneuk seumalée ban saboh gampông. Teungku Imum inan nyan ban akhlak geutanyoe. Tamita keusalahan gurée teuh supaya mangat malée. Tapi di Hatim Al-Asam seorang ulama Allah bak geujaga bék malée gob geupeukle droe geuh 15 thon. Meuninggai lah ureuëng inong nyan, sehingga bak watée nyan, ya, watée troh ureuëng jak teumanyong huköm teutab bahasa rayeuk teumanyong karena ka biasa neupeukle droe, padahai hana kle, yeh bak geujaga keuhormatan. Begitulah mulia akhlak ulama Hatim Al-Asam. Kembali kepada dasar lé taneuk peugah, meunyo até tapleuh limong boh ceurita nyoe. Salah saboh yaitu peumulia jamé. Rasulullah neupeumulia jamé, musoh ineuk poh sendiri neuk tabeuet bu. Sehingga watée ilakée idin ineuk woe lé dua droe peumuda bunoe ineuk seutôt Muhammad. Geukheun lé Rasul, dikheun lé Yahudi nyan dua droe, "Nyoe peumuda lôn lakée idin ilée, malam nyoe pi karab malam, karab iazan, ka seupôt." Geukheun lé Rasulullah, "Kana hai turi nyan Muhammad, bék ilée tawoe, tapajoh khanduri ilée ka masak. Khanduri ka masak, tapajoh khanduri ilée." Hana pat peugah haba, sabab ka masak. Lagée geutanyoe tajak bak rumoh gob, lheueh geubi ié watée talakée idin, bu sit ka masak. Ka lheueh geusét bunoe bak ma aneuk miet, nyan ureuëng jameun. Di lakoe geuh ureuëng jameun, watée troh jamé, lheueh geubeuet ié geujak sét, yue ma aneuk miet tamita boh manok, Indomie tagun, yue keu bucok uroe jamé. Nyan ureuëng jameun. Beda ngon ureuëng jinoe, 2022. Nyang ban bak peumulia jamé. Padahai geupeugah lé Hatim Al-Asam, yaitu peumulia jamé it'amu dhaifi sebahagian sunnah Nabi. Ya, nyang limong boh peukara, sebahagian daripada limong boh nyan, salah saboh it'amu dhaifi, peumulia jamé. Ka bék panyang keunan, tawét lom bak dasar, sehingga pajoh lah bu di dua droe Yahudi tersebut bunoe, lheueh pajoh bu, ka habéh pajoh bu, ka meugreb. Ka seupôt si hana deuh rauh lé. Ilakée idin, nyoe ka jeuet, bék tawoe ilée, kheun Rasulullah, bék ilée tawoe. Meunyoe tawoe seusat eunteuk, nyoe ka malam, taéh inoe mantong. Sehingga éh lah inan. Éh lah di Yahudi dua droe bak rumoh Rasulullah. Teungoh malam, meusakét ék ngon sidroe. Watée sakét ék sidroe ngon tersebut, ipeugah ngon. Poh 3 malam nyoe teurah basa geutanyoe. Hai, hai. Tabeudôh ilée. Peura lé kah deungon teungoh malam, teungoh mangat gob deungon. Hai, hai, hai. Ikée sakét ék u cirét u tangoh, hai u beudôn lé. Ka sakét ék ka peugah po rumoh. Adapun keu atoh ayu keudeh. Han kuteujeut. Pakon han kuteujeut? Ya ku hantu. Alah lagée kon ureuëng agam. Ék ya ka di keu hantu. Ajak ayu. Ya, han kuteujeut, ka beudôh ayu. Bak meudawa-dawa, meudawa-dawa inan jak-jak ayu, iteubiet lah ék han ipeuteuh lé. Watée teubiet ék, barô jaga ngon sigoe teuk lom, gét jaga. Nyan ka meuramah ka. Ka toh ék rumoh gob, lheueh geubi bu ka toh ék lom. Kureueng asam kah. Ya. Lheueh geupeumulia geubi bu tanyoe lom, geuéh inoe ka toh ék. Nyan ka beudôh ka jak ka peugah keudeh bak ureuëng agam nyan, bak peumuda nyan. Han kuteujeut, peue han kuteujeut lé ka toh. Nyang hana meunoe mantong, kujak lôn kupeugah ka toh jeuet. Nek keuh. Kah nyang toh ka peugah lôn. Aneh kuat tem lôn. Sehingga ka dawa-dawa beudôh lah bandua, tok-tok lah pintoe nya Rasulullah. Aku watée tok pintoe, meunoe hai peumuda hai, ngon lôn ka itoh ék lam tika ataupun lam kasu surah basa geutanyoe, geulakée meuáh Rasulullah. Lôn lakée meuáh jaroe 10 di ateueh ulée. Dikarenakan bunoe lheueh lôn bi bu, lôn bi makanan, tuwoe lôn peuleumah WC. Nyan na bu akhlak Rasulullah. Meuseu geutanyoe, nyoe contoh geutanyoe. Lheueh tabi bu jamé, toh ék rumoh lé dapé. Nyan kiban peundapat droeneuh, mak? Kiban meuseu bak droeneuh ilée. Lheueh taundang jamé, lheueh jak jamé rumoh, bu tabi, tapeuék, itoh ék lam rumoh teuh. Kiban Abu? Nyang kon ngon peuet na maju nyan, bak muka u luwa deh. Nyang ka bahasa lah gata kurang aja kah. Ajak rumoh gob lé kubi umpeng ka toh ék lom. Supa turunan kah nyang ka macam bahasa. Geutanyoe, bék ilée tapeugah ék manusia, Abu, mak. Ék manok itoh bak teurah rumoh teuh. Talét manok, tapriek fai, meunan lah istilah jih. Manok hana akai. Nyang salah kon manok, ureuëng peudara manok. Nyang salah, nyang kon kaméng, ureuëng peudara kaméng geuyue ikat. Beubeungéh dikeue binatang. Beungéh dikeue binatang sama dengan geutanyoe saban lagée jih lah pian ikheun, hai peue beungéh keu lôn. Ilôn hana sapeue pih, hana meurusan. Nyan ban, nyan akhlak geutanyoe Abu adak lôn pih. Keu binatang beungéh teuh. Tapi di Rasulullah musoh sendiri. Musoh geuh. Ha, itoh ék lam rumoh. Ha, tapi geulakée meuáh dikarenakan hana geupeuleumah teumpat. Mak abu ureuëng syik lôn banmandum, sidang jamaah subuh nyang dimuliakan Allah. Nyang taneuk peugah pantas dan wajar watée sidroe peumuda jak lakée naseuhat keupada Rasulullah, "La taghdab," bék beungéh-beungéh. Sang abu, mak, meunyoe nyan tamamai lam rumoh tangga dilée, bék tapeugah lé lam masyarakat. Lam rumoh tangga dua boh kalimat nyan tamamai, "La taghdab," bék beungéh-beungéh. Nyan di geutanyoe ureuëng inong, neuwoe ju eunteuk seupôt, eunteuk beungoh, neujak bak fotokopi, neuprint laju nyang meu-20 ôn abu, ataupun droeneuh nyang agam. Neuteumpék lam rumoh beuhabéh. Nyang peutama neuteumpék bak pintoe rumoh, "Assalamualaikum," tuléh nan, "La taghdab." Oh, hana teupeu makna kadang tuwoe ngon basa Aceh, yue bék beungéh-beungéh. Tatuléh. Teungku, beumeusti tatuléh? Meusti. Meunyoe hana tatuléh, geutanyoe tuwoe teuh. Contoh, Mama Ji, di masjid geupeugét, dilarang hidupkan HP watée seumayang, ataupun duek iktikaf, niat iktikaf. Na meutuléh, kadang tuwoe meunan ban tabaca, "Umang galom ku iktikaf." Nyan lagée nyoe, nyoe na lam kawan hana iktikaf. Nyoe meuseu tapeugah, pakon hana meutuléh. Tak iktikaf jinoe, padahai sahaja lôn iktikaf sunat karena Allah. Geupeugah lam hadis, "Man i'takafa fil masjid imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Nya, sibarang kasoe nyang jiiktikaf dalam masjid karena iman dan ikhlas, geupeuampon dosa nyang ka lalu. Nyan hikmah taiktikaf. Makanya nyang galom iktikaf, nyan taiktikaf. Nya, makanya penting that meunyoe reutak geutanyoe dak ulôn tuan, tatuléh bak bintéh, bak pintoe rumoh teupeu nan, "La taghdab," masa Aceh, bék beungéh-beungéh. Alheuh nyan tuléh lom, pat tatuléh, bak meja makan. Karena inan sering paké. Pakon Teungku paké hana masak bu di dalam abu. Tawoe i blang hék, tawoe i blang ya. Hék that tawoe i blang, watée talop sangé, beungéh rumoh namiet, kiban ikah. Breuh na kubloe, eungkot na, gulée-gulée na, ka magun beu. Beungéh dak bu dak lôn pih hék sabat. Tapi dikala watée tabuka tutôp sangé, ya, meutuléh na ka lheueh meuprint bunoe bak tutôp sangé, ya, watée tabuka tutôp sangé, ka meutuléh na ka lheueh meuprint keureutah siôn, "La taghdab." Bék beungéh-beungéh hai abu hai. Rot tutôp sangé, pap rot lom. Rancana taneuk dot ma aneuk miet bunoe ngon uwab meutuléh kalimat "La taghdab", hana jadi beungéh. Nyan hikmah tatuléh. Pat lom tatuléh. Lam rumoh, lam kamba di nyoe. Lam kamba neutuléh nan bak jati éh nan ataupun bak bantai guléng, bék beungéh-beungéh. Kadang-kadang ureueng inong hék geuwoe blang, han geuteumeung layani teuh, makna han geuteumeung cupet teuh. Kadang dari cupet, ka cupet siat rông, han geuteumeung cupet. Ka beungéh lé ureueng agam. Kadang ureueng inong hék geuba geuwoe jak seumula. Watée taneuk dot ka meutuléh inan, bak jati inan. Bék beungéh-beungéh, teuhah bah. Hana jadi. Teuhah bah taneuk dot ka meutuléh bak bék beungéh-beungéh. Tutôp lah bah, tutôp lagée that lah. Nyan hikmah meunyoe tatuléh. Pat lom tatuléh droeneuh ureueng inong. Bak kosmos. Ya, kosmos. Bak umpang breuh. Dikala neuk magun, hana breuh lam umpang, kadang hana raseuki uroe nyoe abu teuh. Lakoe teuh hana raseuki, watée taneuk cok, pui kheun mok nyang taneuk kanot, taneuk peuduek bu, watée tageue lam umpang ka tam breuh, umpék-pék teuh nyang hana breuh. Umpék-pék beugeujak inoe hak seupôt hana geuwoe lom breuh ta lam umpang, watée taneuk cok lam umpang ka meutuléh inan, "La taghdab," bék meupéb-péb. Hai mana bék beungéh-beungéh. Biasa ureueng inong kon daerah nyoe, ureueng inong idéh, ureueng inong i langét. Itu em prét-prét. Ureueng inong hana beungéh-beungéh, ureueng gak-gak mandum lam masjid. Ngon uwab meutuléh nyan hana jadeh beungéh teuh. Nyan bak geusikin mak, bak geusikin neulukih beugét nan. Bék beungéh-beungéh. Watée na peusingkot kadang hana geupuwoe eungkot lom neumat sikin, beungéh neumeutuléh nan. Hanjeuet beungéh-beungéh. Ngon uwab meutuléh nyan, bahagia udeb lam rumoh tangga. Makanya, neuwoe eunteuk neuprint. Lagée neueu bak Pertamina nyan dilarang merokok, na ituléh harôh tapiep. Lam mata kurnia, mata pakai AC, meutuléh inan. Peurai tuléh berarti dilarang smoking. No smoking, dilarang merokok. Watée meutuléh, harôh tapi pakon jeuet baca. Kecuali nyang hék teuh, lakoe buta huruf, peurumoh buta huruf, saban buta. Nyan, ha, teuh peugah. Meunan cara meunyoe lam rumoh tangga, insya Allah han beungéh. Dikala keuneuk beungéh lé geutanyoe, teutab na keusabaran. Meunan cit geutanyoe lam masyarakat, bak keudè kupi tuléh tepék rata sagoe dum, bék beungéh-beungéh. Bunoe beungéh teuh reuncana, taneuk dot geuchik, taneuk dot teungku imum dan sigoe-goe. Adapun teungku geuchik geuneuk dot masyarakat, teungoh iduek bak keudè meurumpok inan, geuneuk dot kadang-kadang. Watée geuneuk dot ka hana jadeh, ka meutuléh inan, han jeuet beungéh-beungéh. Hana jadeh dot. Meugak-gak lam pipir kok na. Ya, Pak Geuchik kiban. Neujak ié kupi apa? Padahai udah neuk dot Pak Geuchik. Teungku imum neujak ié apa? Ka meutuléh bék beungéh-beungéh sekalipun lam até meureueng-meureueng. Makanya geutanyoe sesama muslim han geubi meubeungéh-beungéh. Jeuet meubeungéh lhée uroe sagai, leubeh bak nyan han jeuet beungéh-beungéh. Dosa teuh. Karena ureuëng nyang meubeungéh-beungéh sama dengan memutus silaturahmi. Watée ka putôh silaturahmi, la yadkhulul jannah, han tamong syeuruga. Akhirnya han geubi meubeungéh. Ngon uap meubeungéh nyan han tamong syeuruga. Cukôp brôk lam donya nyoe ureuëng nyang meuputôh silaturahmi. Ureuëng nyang meubeungéh-beungéh han tamong syeuruga, Bu. Lam riwayat di dalam kitab An-Nawadir karangan Syekh Syihabuddin bin Salamah neupeugah lam riwayat nyan, di Fir'aun bak saboh uroe dijak ziarah, jak silaturahmi bak Fir'aun. Iblih ijak bak Fir'aun dijak silaturahmi. Halo. Ya, tok-tok pintu. Pandai mungkin assalamualaikum karena Iblih ngon Fir'aun. Ya, halo, halo. Ya, ka. Watée kheun-kheun halo, sehingga ikheun lé Fir'aun di dalam kama, lam istana, soe nyang gabuk that. Gob keuneuk istirahat, halo, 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 halo. Ikheun lé Iblih, "Kiban cara Tuhan hana geuteusoe ureuëng di likot pintoe?" Ya, ikheun lé Iblih. "Masa Tuhan ureuëng di likot pintoe hana geuteusoe?" "Oh, kah," kheun Iblih, "tamong." Ai soe ju ipeugah nyan. Ya, peurana pakat Iblih. Meunoe Un. Ya, na peue keuneuk tanyong bak kah hai Un? Peue ka tanyong? Tanyong laju. Ilôn keuneuk éh, nyang keuneuk istirahat, nyang hék ku. Meunoe. Soe brôk ilée geutanyoe dua teuh? Nyan ya tanyong lé Iblih bak Fir'aun. Icah Fir'aun 2000 deungoe. Hai Iblih, meunyoe nyan kajak tanyong, kacoe tangieng gét woe keudeh. Hana payah tanyong nyan, palis kah, brôk kah ngon kèe. Nyan bahasa Iblih ngon Fir'aun. Pane na istilah lôn lah. Ya, makanya tutôp-tutôp kah kèe kureueng gèt, sekalipun na tapeugah haba. Ka na pane na, teutap brôk kah gèt kèe, kheun lé Iblih. Oh han. Hai Iblih, i kah cukôp brôk, abéh ka goda manusia dum, teumasuk kèe uroe nyoe ka goda. Makanya ku lagèe nyoe. Ya, kok brôk kah, hana payah peugah kah nyang gèt. Kah paleng brôk, ikheun lé Fir'aun. Toh dali, hai peue toh dali? Memang kah ka geucap lé Allah Taala. Nya ikheun lé Fir'aun. Oh, bèk mayang. Leubeh brôk kah lom ngon kèe. Toh dali. Brôk-brôk kèe, ikheun lé Iblih. Hana kupeugah droe Tuhan. Hana kupeugah droe Tuhan. I kah cukôp paléh. Nyang bahasa Iblih. Ka teujeuet peugah droe sibagai Allah. Ka teujeuet meungaku droe sibagai Tuhan. I kèe kuakui Allah nyang peujeuet ku. Cuma sagai kufur han kutem sujud keu Nabiullah Adam. Karena awai kèe geuciptakan. Han kutem. Nyan sagai teumurka ngon Allah sipu. I kah kok brôk manusia. Ka peugah droe sibagai Tuhan. Nyoe cit ikheun lé Fir'aun. Nyang keuh bèk ka peugah kèe paleng brôk. Ya, ternyata ureuëng peugah droe sibagai Tuhan cukôp brôk lam donya. Mak, abu, ureuëng syik lôn banmandum, sidang jamaah subuh nyang dimuliakan Allah. Bèk ilèe tapeugah droe sibagai Allah, sibagai Tuhan, taboh nan aneuk mantong nan Allah, meuseu jinoe lahé aneuk, adapun cucoe, kua, kua, kua lahé. Watèe lahé taboh nan aneuk, Allah kuboh nan kah uroe nyoe. Nyan langsong itreun geulanteue suboh. Hana maté tes, tapi bék. Bék, bék nites. Itreun geulanteue ban saboh rumoh ditak keunan. Naudzubillah. Han geubi boh nan aneuk Allah, nyang laén boh aju peue nyang galak. Abdullah, Abdurrahman, Abdul nyoe, Abdul, nyang han jeuet boh nan Allah. Meunyoe neuboh nan Allah, hana maté jinites. Tapi bék. Ya, dum taboh nan Allah itak geulanteue. Cok uroe meumajeuleh nyoe, cok uroe itreun geulanteue dak hana reudôk pih. Nyan ban apalagi tapeugah droe sebagai Allah, sebagai Tuhan. Hana tatuoh nyoe masa. Nyan eu mantong kulir dah. Imam Mahdi. Imam Mahdi peugah droe nyang viral nyan. Oh, malong nyoe Imam Mahdi ék leubo tu lah, biasa peugah nyan. Ka Imam Mahdi nyang macam sajan. Imam Mahdi singoh geutreun. Nan gobnyan Muhammad bin Abdullah lagée nan Rasulullah tadi. Kaya peugah droe pagam Tuhan nyang Imam Mahdi alam mita viral ni. Berarti peugah Jibril lah. Ada nyang baru, nyang yo dipeugah malaikat maut. Nyang yo ditarik nyawöng tu. Macam manusia bak mita viral. Makanya, hanjeuet boh nan aneuk Allah. Kembali kepada dasar bunoe. Sehingga, nya, meunoe kheun lé Iblih, "Teunang mantong, un, teunang, teunang. Na nyang paleng brok lam donya nyoe nomor satu." Ka seunang bacut lé Iblih, lé Fir'aun. "Soe, soe, Iblih, soe ka peugah ayue." Ya, nyang paleng brok lam donya nyoe, meunurot lam kitab An-Nawadir karangan Syekh Syihabuddin bin Salamah, lam kitab nyan, ureuëng nyang paleng brok lam donya nyoe nyang peurtama adalah ureuëng nyang meubeungéh-beungéh, ureuëng nyang meudendam-dendam, ureuëng nyang meuputôh silaturahmi. Ureuëng nyan paleng brok geupeugah lam kitab nyan, nyan lam donya nyoe, ikheun lé Iblih. Nyan hai un nyang paleng brok lam donya, nyang limboi sa. Limboi dua teutap ka hai un, limboi lhée baru kée. Nyan. Teunyata lam kitab nyang geupeugét, paleng brok limboi sa ureuëng nyang meuputôh silaturahmi. Ureuëng nyang meudendam, limboi sa. Limboi dua Fir'aun, limboi lhée Iblih. Tapi keu nyoe ka Iblih paleng brok. Geutanyoe pike, padahai lam kitab ka meunan. Makanya, peue nyang na, nyang leubeh geutanyoe tameudendam, leubeh-leubeh saboh gampông, leubeh-leubeh adoe ngon aduen gara-gara harta mak. Adoe ngon aduen ngon teutangga teuh. Gara-gara kaméng, ipajoh bak bungong geutanyoe, kana meuhai bungong jinoe, ka tameubengéh-beungéh. Ya, naudzubillah. Apalagi sesama muslim, han geubi meubeungéh-beungéh. Salah saboh peurtanyaan malaikat Mungkar wa Nakir, "Wa ma ikhwanuka?" Toh saudara gata? Hana tajak peugah hana nyang imaé saudara lôn sampoe rumoh. Hana. Ka hana bu nan saudara ku hana nyan. Soe cit? Wal muslimin dan muslimat nyan saudara. Makanya han geubi meubeungéh-beungéh, han geubi meudendam-dendam geutanyoe dalam keuluwarga mak, leubeh-leubeh sesama muslim dilom. Makanya, meunyoe tatem amal hadis Nabi nyan, "La taghdab," akan bahagia udeb dunia dan akhirat. Ét nyan mak nyang dapat ulôn tuan sampaikan. Ya, seumoga beujeuet keu iéleumé bagi ulôn tuan seundiri dan keupada abu-abu, mak-mak banmandum. Insya Allah, meunyoe dua boh kalimat nyan dalam kitab Majelis halaman 43 tatem amalkan, terutama ilée rumoh tangga teuh bék karu-karu dan lam masyarakat, alhamdulillah, geutanyoe akan jroh watée tawoe bak Allah. Amin, amin ya rabbal alamin. Nyang beutôi datang dari Allah, nyang salah pribadi ulôn tuan seundiri. Doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا وجداتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا قاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, desya dua ureuëng syik kamoe nyang beususah payah udeb ngon maté sampoe kamoe lahé meukalon donya. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, desya gurée kamoe nyang bi iéleumé keu kamoe dumna. Ya Allah, neupeumudah raseuki kamoe, neupeumudah nyang haleue, neupeujiôh hareuem dan riba. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, desya jaroe, desya gaki, desya mata, desya bibi, desya até nyang teurseumbunyi. Ya Allah, neupeutunyok kamoe dalam taat, dalam ibadat, jeuet-jeuet kutika buroh kamoe taubat, uroe akhirat tamong syeuruga. Ya Allah, neupeulahé keu kamoe aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang leubeh dalam agama, nyang jitem meudoá jeuet-jeuet watée, jitem meulakée beuamphon desya. Ya Allah, neupeujeuet kubu ureuëng syik kamoe saboh kubon daripada kubon syeuruga. Bék neupeujeuet, ya Allah, kubu ureuëng syik kamoe saboh alu daripada alu neuraka. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, desya ureuëng muslimin dan muslimat. Ya Allah, neupeugleh até kamoe daripada iri dan dengki, hasut dan benci sesama makhluk di dalam donya. Ya Allah, neuteurimong doá kamoe, doá nyang makbulah. Bék neupeujeuet, ya Allah, doá kamoe, doá nyang mardudah. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. آمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu wa sallama 'ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah. Sallallahu wa sallama 'ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah. Sallallahu wa sallama 'ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Noe nyang dapat lôn tuan sampaikan, kurang leubeh, leubeh dan kurang lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.